Pajatu lero ndi pa 25 December ndi paja tsiku limeneli kwa anzathu a chipembedzo cha Chikhristu amakhala ndi mwambo wokumbukira kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu. Ndenotu tsiku limeneli paja mwachizolowezi ndikuti kumakhala anthu kaya andale azisogoleri ka boma kuyendera ena mzipatala odwala amene mukachezesa kuwapasako mphaso ziwiri zitatu monga amene zimakhalira nthawi zonse. Ena mwa azisogolera amenewo ndikutino amakhala akuyendera ndende kukachezesaso abale ndi alongo amene ali mndende zimenezo. Ndenotu mu tsiku la lero lino tinaona kuti mwana wa mtsogoleri wa dziko amene watundi atadikira mu Nthalika anapitatu ku Maula prison. Kumeneku akuti anakachita mwambo osangalala kukumbukiratu kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu. Kwinakonso ndikuti akukumbukira akunena zona kuti tsiku ngati limene la 25 December nthawi inake mu chaka cha 2022 linazakwana iwo ali ku Maula prison. Ndebe funso nkumazakhalapo kuti kodi ku Maula prison ankatani kumeneko. Ayeto mwina ena tikutsatira ena sitikutsatira paja iwo mu chaka cha 2022 mu nthawi imeneyo pamene chipani cha Malawi Congress Party chinkatsogolera dziko la Malawi, iwo anazawasekera pa mlandu umene akuti anapalamula okhuzana ndi human trafficking. Paja mu nthawi imeneyo akuti truck yawo inazanyamula Masomalians ake ena mwa iwo jana anapezeka mitembo ku Chikangawa. Ndi chifukwa cha nkhani imeneyo anazapeza kuti anawatsekera makamaka chifukwa choti truck yako ndimene inazapezeka kuti inanyamula anthu amenewo. Ndi nthawi imeneyo inazakwanira ndikutino nyengo ya chikondwerero cha Christmas ali ku ndende imene ya Maula. Ndenotu kumwambo umenewo ku chisangalalo chimenechi kunali zochitika zambiri chifukwa choti tinaona kuti anawakonzera zakudya akaidi kumeneku. Komanso to kunali kudumpha maspika tati tingonera komwe zinakhalira anthu akudumpha maspika makamakatu akaidi amene wakusangalala chikondwerero cha Ambuye Yesu Khristu. Kenako timalize ndi nkhani. Chabwino taonatu pamenepo akaidi kusangalala pa tsiku limene anabadwa Ambuye Yesu. Ndikuti oyimba uja amadziwika zoti bwede akusogolera music pamenepo. Ndenotu kumeneko ku Maula prison sanapite okha, anapitanso ndi a Norman Chisale. Pajambiri tikuwatsatira a Norman Chisale kuti ndi a Deputy Minister of Homeland Security. Ndi kumeneko a Chisale amazafotokoza kunena zona kuti anapasidwanso ndalama yokwana 5 million Malawi kwacha ndi ng'ombe zokwana 5. Zimenezo zinachoka kwa mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika. Akunena zona kuti a Professor Arthur Peter Mutharika atazindikira zonena kuti mwana wawo tadikira akupita kukachita chikondwerero kumene ku Maula prison. Ndi pameneno amazapeza zoti a president apereka ndalama imene yokwana 5 million komanso ng'ombe zimenezi 5. Ndi zimenezo akuti akupereka kwa ogwira ntchito kumene ku Maula prison. Ndenotu achisale madziwa kale paja sizoti angangochoka kumeneko, anapereka uthenga umene anapereka umapita kwa akaidi kumeneko kwauza zona kuti azikonzeka chifukwa choti kumeneko kubwera alendo aketu ndoti ndi akuluakulu. Ndi akuluakulu amenewa kuyamba pa 2 January chaka cha 2026 ndi pamene akapezeke zonena kuti alendo amenewo akulandiridwa ku Maula kumeneko. Ndenotu anachenjeza zonena kuti posachedwa akhala akutumiza kande kuti ndi MDF kande kuti ndi polisi kupitatu ku Chikangawa kukachitano kafukufuku kukaona kuti kodi ndege imene inapha a Saulos Chilima ndi anthu ena 8 imeneja inali ngozi kapena kuti enake anachita masamu enake. Ndebe funso nkumazakhalapo kunena zona kuti kodi kutumizidwa kwa asilikali amene kanda apolisi amene atumizidwa kumene ku Chikangawa
ukachita kafukufuku pa nkhani yokhuza ndi ngozi ya ndege imene apha achilima ndi anthu ena 8. Kodi tiziti akuyambanso kafukufuku watsopano? Funso limene likubwera posatira kuti mbuyomo tikakumbukira bwinobwino ku parliament nkhani yokhuza ndi ngozi ya ndege inazabweranso kumeneko. Anazabweresa anali Patricia Gallati amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha United Transformation Movement. Mwakumbukira bwino chipani cha UTM chinayambisidwa ndi Lady Saulos Chilima. Panali pa 5 November 2025 pamene Gallati ankafotokoza ku parliament kumeneko kunena zona kuti ngakhale panali kusamvana pakati pa chipani cha Democratic Progressive Party komanso Lady Saulos Chilima, komano chipani cha DPP palibe china chonse chimene anachita chofuna kupanga hati Dr. Saulos Chilima. Komano anthu ena of which sanafotokoze kuti anthu ake ndi ati anapanga zinthu zoyipa kuwapanga Lady Saulos Chilima. Kuchokatu pamenepo ndikuti panali pa 8 November pamenepo 2025 pameneno Zenowa Nkaka amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha MCP anazafotokoza ku parliament kumeneko kunena zona kuti potengera kuti chipani cha Democratic Progressive Party mu nthawi ya chisankho ankalonjeza kunena zona kuti anthu akavotera pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 ndekuti azachitanso kafukufuku watsopano potengera kuti chipani cha MCP anapangisa kafukufuku maulendo angapo, komano akuti chipani cha DPP ndekuti samakhutira ndi kafukufuku amenewo. Kuchokatu pamenepo tinaona kuti anduna azachilungamo amene ndi Charles Muhango anazanena zoti afuna malipoti okhuza ndi kafukufuku amene anachitika okhuza ndi ndege imene inapha Lady Saulos Chilima. Kuchoka pamenepo anazafotokoza zonena kuti alandira malipoti amene ku parliamentiko ndi chimene amachita amapanga no scrutinize aoneone ziwiri zitatu kuti kodi malipoti amene akufotokoza zinthu zoona kapena panali zina zake zomwe zinadumphidwa nkhani yokhuza ndi kafukufuku wa ndege ameneyo. Kuchoka pamenepo pamene parliament imene imapita kotsekedwa panali pa 20 November pamenepo 2025 anduna amene wa Charles Muhango anazafotokozera parliament kunena kuti amaliza kuona akafukufuku okhuza ndi ndege makamakato ngozi ya ndege imene ndi paja timadziwa kale kuti kafukufuku ameneyo anazachitidwa ndi akatswiri ochoka ku Germany aja BFU. Kuchoka panepo ndekuti wina anazachitidwa ndi Commission of Inquiry imene inakonzedwa kuchoka ku dziko la Malawi ndi mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera. Ndi amene anazafotokozera Charles Muhango ankanena zona kuti afotokozera mtundu wa Malawi pa nkhani yokhuza ndi kafukufuku wa ndege ameneyo zimene apeza makamaka malipoti amenewo. Kenakono azafotokozeranso mtsogoleri wa dziko a Professor Peter Mutharika kuti kodi chisogolo cha nkhani yokhuza ndi ngozi ya ndege chikhala chikuyenda motani, kuti kodi kuchitikenso fresh inquiry kapena zimene anapeza mukafukufuku amene anachitidwa ndi utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party ndiolondola, panalibe foul play. Komano ngakhale izi zili chomwecho zimaonekabe kuti ambiri samakhutira ndi kafukufuku amene anachitidwa mbuyomo ndi chipani cha Malawi Congress Party. Mukuziwa kale nkhani zake mene zimayendera. Lero anthu amayankhula zina maso kuzayankhula zina. Ndeno kaya amene Norman Chisale kuyankhula kumeneko kunena zona kuti kupitidwaso kuchikangawa kafufuza za ngozi ya ndege zikutanthauza zonena kuti akuyambanso kafukufuku watsopano kapena ayi. Komano uthenga ndi umenewo ndikuti magayi azikonzeka kandi kuti aziyenda ndi maswetala ena tikuziwa kale kuti angopasidwa kumene belo nkhani yokhuza naso ndi milandu ina imene inapalamulidwa mu chaka cha 2021. Ena akachita soka apezera zoti atapidwa akaponyedwaso kumaula kandi nkhani zake ndi zimene zokhuza ndi ngozi ya ndege. Kaya pali nkhani zina tizimva mkati mwa ndimemo, komano nkhani ndimeneyo kuti anthu azikhala okonzeka kwinakonso ndi kuti auziratu akaidi ku ndende ya maula kunena zona kuti azikhala okonzeka kuyambira pa 4 January 2025 akhalatu akulandira ma big men kumeneko. Mangosana nkhani zaketo nemene zikuyendera asituzo zomwe ni maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene walipo mutha kutifotokoza comment section makamakato pamene timafotokoza kunena zona kuti Norman Chisale achenjeza makosana kuti azikonzeka mu January kamba pa 4 January akhala kuti apedwa kaunjikidwa kumaula pamenenso mwana wa mtsogoleri wa dziko atadikira amachita chikondwerero cha Christmas kumaula prison ndi akaidi kumeneko. Ngati maganizo amene walipo tifotokozeni comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sayiwala panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zamachitika ndete zitakupezani mosavuta.